Będziemy za 5 minut! Podążajmy na start zatem. Żuraw sędzia w czapce w kratę czujnie swą obraca szyję. Nic się przed nim nie ukryje. Żuraw wszystko przysposobi. Głos oddają starterowi. Starter wróbel w las na sosnę. Ćwierknął ćwir, a echo głośne ćwir powtarza. W dali gumi. Wróbel tak na starcie mówi. Zawodników się uprasza, by pamiętali o pasach. Niech drogi nie zajeżdżają, niech kolegom pomagają. Niech tak jadą, aby każdy chwalił ich za sposób jazdy. Przypominam, w chwili tej obowiązuje fair play. I tutaj przerwał w pół słowa, bo wpadła pomoc drogowa. Pakowny wózek ze sprzętem, pełno w nim dętek, nakrętek, 3 reflektory i motor, pomoc drogowa jak złoto. Na wózku bardzo skupiona siedziała dyżurna wrona. Zobaczmy, ile kto wart. Na miejsca, gotowi, start! Wróbel machnął chorągiewką, że aż się zachwiało drzewko. I w tej właśnie sławnej chwili rajd się zaczął. Wyruszyli! Kaczor kwaknął od niechcenia. Kwak, kwak, życzę powodzenia. Już walka trwa zacięta. Na przecinkach, na zakrętach. W lesie dobrą pocztę mają. Widzą, że prowadzi zając. Kierownicą kręci w lewo. Minął strumyk, minął drzewo. Myśli sobie... To w polana? Potem druga i wygrana. Pędzi zając lewą stroną z szybkością niedozwoloną. Wszystkich do ucieczki zmusza, więc na trasę patrol rusza. Na czele patrolu kot. Dopadli zająca w lot. Dzień dobry. Jestem zajęty. Poproszę o dokumenty. Dlaczego? A mianowicie nieprawidłowo jeździcie. Kto wyrusza na rajdy w lesie, musi znać przepisy przecież. Panie kucie, wygrać chciałem, więc troszkę szybciej jechałem. Może to sprawiła tremę, a poza tym zęba nie mam. Co ma ząb do waszej jazdy? To zrozumie przecież każdy, że wygrana ta podniesie autorytet mój w tym lesie. Ząb nie ząb, a płacić trzeba. Płać, zajączku, więc. O niebo! Zając płacze, zwleka, biada, lecz się z kotem nie dogada. Bo wiadomo, oczywista, kot największy to służbista. A zające też nie mogą, wbrew przepisom, jeździć drogą. Lecz przerwijmy smutne słowa. Przez polankę pędzi krowa. Dowiedziała się o rajdzie, pewno się w czołówce znajdzie. Taki rajd to wydarzenie, które bawi mnie szalenie. Kiedy jadę leśną drogą, jestem bardzo szybką krową. Spójrzcie, jaki wdzięk i polot. Nie prześcignie mnie samolot, nie dogonią mnie rumaki, nawet nie dolecą ptaki. Samochodem jadę sobie, rajd na zdrowie wyjdzie krowie. Takie rajdy bardzo lubię, wszystkim mówię, głośno mówię. Nowoczesna jestem krowa, rajdowa, samochodowa. Chociaż mam pokaźną duszę, ale wygrać dzisiaj muszę, muszę. Krowa zręczna nie zawraca i nie błądzi, drogę skraca. Ominęła patrol z kotem, już zniknęła za wykrotem. Pędzi boczną dróżką w las, ma jak dotąd świetny czas. A za krową dalsze wozy, pierwszy z brzegu to wóz kozy. Patrzy, węszy, brudką strzyże, widzi inni coraz bliżej.
cierpliwości, kozie brak. Nie, nie wygram rajdu tak. Trzeba bokiem przez Olszynkę, potem w prawo przez Dolinkę, bo ja lubię pęd szalenie. Ale co to? Oj, zderzenie! Me. A kto tak głośno męczy? To ja, koza! Ładne rzeczy! Ja tu z wilkiem jadę sobie i nagle leżymy w rowie! Okulary, kozo, nałóż! Drogowskazy sobie załóż! Popatrz tylko, jak jechałaś! Cały lakier podrapałaś. Przednia szyba też rozbita. Moja pobrudzona kita! Panie wilku, co robimy? Czy jedziemy czysto i my? Liści zaraz kozo powie, co z twym samochodem zrobię. Szkół powietrze wilk wypuści. Wyjmie motor i zatłuści. Akumulator rozbije. Całą benzynę wypije. Kozowie! I żartowałem. Nazbyt srogo. Wezwę ci pomoc drogową. Lecz na zawsze zapamiętaj, by uważać na zakrętach. Raz na wozie, raz pod wozem. Taki los dziś spotkał kozę. A my, lisie, wyruszamy i do mety prosto gnamy. A tymczasem hen na mecie, już sędziowie są w komplecie. Żuraw wszystkim przewodniczy, na zegarku swym czas liczy. Żuraw zna się wszak na czasie. Ej, uwaga, bo na trasie ślimak się pojawił zwolna. Patrzy w koło. Droga wolna! I za chwilę co powiecie? Ślimak pierwszy jest na mecie! Nie do wiary, on zwycięzcą! Wszyscy sławią jego męstwo! Są oklaski, szarwy, wieńce! Ślimakowi aż rumieńce wystąpiły ze wzruszenia! I słuchając przemówienia, łzę uronił! Jedną, drugą, że pokonał trasę długą! Jak się okazało potem, ślimak wygrał na piechotę. Jestem bardzo tym wzruszony i zaraz wracam do żony. Zakończony rajd po lesie, lecz się wieść już taka niesie, że za rok też o tej porze znowu się odbędzie może. A skoro wyniki znamy, pięknie dzieci pożegnamy. Leśny rajd, leśny rajd, to największa z wszystkich frajd. Leśny rajd, to największa z frajd. Nie musimy samochodem. Można pieszo przebyć drogę. Ty z plecakiem? Ja z kompasem. Żeby nie zapłodzić czasem. Leśny rajd, leśny rajd, leśny rajd, to największa z wszystkich frajd. Leśny rajd, to największa z frajd. To największa z frajd.